Бокстан ахырчек де бірінжі Украин там чемпионы Александр Усикны мухлисляры Киев авали манында қаршылап алды. Эн унванлы Украин боксченен учақ аман яры кежеде қонды. Галипны UATV чекыш группасы да қаршылады. Киев авали манына учақ келмектен ярым сааты вел аяқ басмақ үчін ер йоқ. Бұтын категориялардаки қошақларыны сай болған бірінжі Украина боксчысыны мухлислер қаршылай. Перед вами находится первый в истории Украины. Угынезде Украина тарихынды ихтисаси бокстан бірінжі там дүния чемпиондыр. WBO, WBC, WBA, IBF ферсиялары бұйынжа дүния чемпионы. Бірінжі бокс тарихынды Мухаммед Али кубыгның сайбы Александр. Озю Галип айта, бірінжі арзусы Ратлан Махве балаларына көрмектір. Какие у меня ощущения? Да никаких, я спал. Насылты суратларым, іч бір түрлі. Мен бір ерім сат юқладым, мұнда учхан вақытта. Урштан сонда ратламадым. Бөле іште юрдым, бір шашадым, ічтым, шейлерні джейдым. Александр онын үчін мақсус язылған Василий Жадановның братия ері алтында ринға чықты. Русмурат Гасиев Ле Уруш 12 раунды ваметті олардан сон әкемлер бір ағыздан ғалибені Украинге берді. Чемпион кубогны айры алып кетме қарар алынды. Багажға бермек істемедік, чүнкі бір ерде жүйіла бөлер еді. Досларым, құдам арабада алып кете. Менім севімлі апайым Екатерина Михайловна о кубог үчін, құшақлар үчін де айры ерлер азырлады. Александр Усик бокс тарихында 4-нчі там дүния чемпионы олды. Бокс рекрейтингінде 10-нчі ерден 7-нчі ерге көтерілді. Александр Усик.